Tikam jajak pandeka, tikam jajak pandeka, tikam jajak pandeka. Kalau emang batua beko itu dijadian tampek wisata, Bos, itu tu akan nampak kelihatannyo kota awak ko indah, Bos, dan rancak dipandang, Bos. Apolagi beko, Bos, banyak wisatawan-wisatawan yang datang ka tampek wisata awak ko, Bos. Iya. Mudah-mudahan lah, Mak. Apolagi beko akan awak terapkan ka urang-urang pengawas di wisata awak ko, Bos, parkir-parkir liar. Oh, dak lagian itu pengamen-pengamen liar, Bos. Itu akan awak tindak tegas nanti, Bos. Ya. Ya. Mudah-mudahan lah, Mak. Rajo Itam ndak mangkir dari perjanjiannyo, Mak. Ambo caliak dari mato pandangan ambo, Bos, ha. Kacomato Bos ko tahu ambo ndak? Kacomato ambo ko dek, Bos. Ambo bali di ma? Paris. Oh, iko di Los Lauak ko, Bos. Up, kanan, up, kanan terus, kanan kuat, kanan, kanan. Kanan kuat, kanan, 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 up. Up, dah, up. Oh, dah, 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 up, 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 oh, dah. Oh, dah. Dah. Dah, den jalan-jalan sidah mah, parkir dah alun bayia lai. Ah, Cang? Parkir dah alun bayia lai. Parkir dah lah mintak den. Di siko ko mambayia parkir dah. Salamo ko den parkir siko ko tu dang ah. Alun pernah urang mintak den doh. Di siko ko sabanyak ko tu yang parkir tetap mambayia dah. Tu kareh lo ang ah. Tu baru dah. Ang kalau mangecek ang elok lah. Batanyo ang elok lah nyo. Aden tujuan den pai olahraga kamari ko. Iyo, dah, dah, dah. Salamo ko den parkir, ang pernah mintak dulu urang. Nan lain mintak lah ya. Iyo. Ko den paka kapalo ang lu. Iyo, ampun dah, iyo dah. Ko den paka kapalo ang tu lah. Iyo dah, ampun dah, ampun dah. Nan lain lah, mintak lah. Dah ado nan biton tu dah. Maaf dah. Dah, kama dah? Ko den belok kiri ya? Iyo dah. Lah, nan lain nan mintak ya, dah, dah, dah. Dah, dah, dah. Tadi dah, tadi dah. Tadi dah, tadi dah. Tadi dah. Kiri dah, kiri, kiri, kiri. Kiri dah, kiri, kiri, kiri. Tadi dah. Yo dah, elok dah. Jul. Eh, Bos. Baa urang bulan kini ko? Hah? Manunggak taruih jo. Kurang taruih jo. Ah, makan surang tu. Eh, awak walaupun model ko, Bos, awak dak pernah curang jo Bos lah, Bos. Dak pernah curang jo Bos lah. Jadi, alasan kini ko? Masalahnyo dek ko, Bos. Satiok awak pai ka sinan, urang ko anaknyo sakik lah, bininyo sakik lah. Baa caro dah, Pak? Ah, apo caro? Bos, ndak bara dapek pitih doh, Bos. Badan urang gadang-gadang, baa mintak tu, Bos. Ang sampai ka urang tu, kalau ndak salasai dang, Iyo, Bos. Bia den manyalasaian. Iyo, Bos. Kadang-kadang tu. Iyo, Bos. Banyak se keluhan urang ko ni, Bos. Ndak picayo, Bos? Lah, danga lah, Pak. Oi. Ang setoran ang baa? Setoran ang baa? Ndak ada doh, Bang. Besok kalau istri lagi sakit soalnya, Bang. Lu apa alasan lu? Sama, Bang. Anak saya lagi sakit, Bang. Pangkalan juga sekarang lagi sepi. Sewa pun ndak ada, Bang. Udah 1 bulan ini, kalian nunggak terus. Ya, maaf. Nggak ada yang setor. Ya, gimana, Bang? Lagi sepi, Bang. Kalian berdua harus ngertiin aku. Jangan selalu aku yang ngertiin kalian. Ini aku sama si bos didesak terus. Ya, gimana tu, Bang? Lagi sepi tu. Besok lah, Bang. Kasih waktu lah, Bang. Ya, Bang. Minta waktu lah sampai besok, Bang. Jul. Kasih waktu. Setoran kamu hari ini berapa? Ini yang ada, Bang. Kamu berapa? Baru 10.000, Bang. Hari ini saya maafkan. Tapi besok, saya nggak terima. Apapun alasannya. Ingat, mau nyuri, mau copet kau, mau rampok, itu urusan kalian. Siap, Bang. Paham? Paham, Bang. Besok janji, Bang. Kalau nggak, saya bakar tempat ini. Iya, Bang. Dengar kau tu? Dengar, Bang. Gimana? Itulah, pangkalan sepi pula. Minta pula apa, mana ndak ada pula peng apa kan. Sewa cuma satu kali udah diambil juga. Aduh, parah eh. Baron? Siap, Bos. Langsung jalan. Ya. Baron, untuk berkas-berkas pertemuan kita nanti telah disiapkan? Sudah, Bos. Oke, telah clear ya? Clear, Bos. Oke. Hei, Edward. Kaget ya? Kaget lah pasti. Besok kamu mau nggak nemenin aku nyari referensi buat tugas kuliah? Jadi ke toko buku gitu. Kamu mau nggak? Ya udah, besok aku temenin. Demi apa aku dengar kamu ngomong panjang kayak gitu? Kamu serius mau kan? Oke, berarti besok kamu jemput aku ya ke rumah. Oke. Kamu nunggu angkotnya ke sana ya? Iya. Yaudah, aku ke sini ya. Dadah. Bang. Apo, Rah? Jadi aku pai marantau. Ya, itulah. Pang pun masih ragu. Jadi bilo Abang malamar Sahara? Basaba Sahara dulu ya. manyampaian ka abang. Apo, Sarah? Sarah dijodohkan, Bang, samo anak kawan ayah. Sabananyo kan rancak tu, Sarah. Ayah Sarah tu mancari orang yang tepat. Orang yang sukses, yang bisa manjamin kesejahteraan keluarga nanti ke depannyo. Lah, sementara abang ko apo, Sarah? Bang, kecek abang mudah Sarah malupoan kenangan awak salamo ko. Indak, Bang. Abang serius samo Sarah? Sarah. Kalau abang ndak serius samo Sarah, ndak mungkin abang bertahan salamo ko doh. Basabarlah, Sarah. Abang pasti datang manamui orang tuo Sarah langsuang. Tunggu abang. Abang janji? Abang janji. Ambo turun ko. Oh, nampak iyo turun ko. Ya. Bos! Samo lah, Bos. Batinggaan se. Beko ilang lo, Bos. Ya. Ya. Jadi bagaimana, Mak Rajo Bujang Itam, tentang kesepakatan proyek pariwisata kita? Apakah Mamak setuju? Proyek Anggara sampaikan itu saya sangat setuju. Kita akan mengadakan proyek pariwisata ini sangat setuju. Ini sudah kita, dokumen-dokumen yang Anggara berikan ke saya ini sudah kita sepakati dan kita tanda tangani. Boleh diperiksa. Terima kasih, Mak. Jujur, saya sangat senang, Mak. Kira-kira Mamak ada lagi yang mau dipertanyakan kepada saya, Mak, tentang proyek kita ini? Sementara, oke, kita minum dulu. Kita santai minum. Begini, Anggara. Untuk proyek pariwisata yang kita rencanakan ini, itu saya sangat cermat dalam pelaksanaan nanti. Paling pentingnya nantinya adalah untuk mensterilkan area. Itu Anggara apakah sudah disiapkan dengan sedemikian rupa? Oh, tentang steril area lokasi proyek kita, Mamak tidak usah khawatir. Kita sudah bicarakan kepada Datuk Katik Rajo Lelo. Apa? Katik Rajo Lelo? Iya, Mak. Kenapa, Mak? Iya, Mak. Yusuf Katik Rajo Lelo? Ya, betul, Mak. Saya tidak setuju. Kenapa, Mak? Saya batalkan proyek ini. Oh, tidak bisa begitu, Mak. Karena saya tidak mau berurusan dan berkaitan dengan Katik Rajo Lelo. Tetap proyek ini akan saya batalkan. Oh, tidak bisa begitu, Mak. Di sini kita sudah tanda tangan, Mak. Berapapun dendanya, akan saya bayar. Ya, terserah Mamak. Mamak harus bayar dendanya. Baron, selesaikan dia. Sini. Pak, Pak, Pak! Onde, paroyek sarancak iko, Apak. Iko adolah amal ibadah buat Apak ko mah, Pak. Apolagi iko manyangkuik urang banyak, Pak. Di sekitar proyek wisata itu nanti itu banyak urang yang akan Apak iduikkan, Pak. Maso Apak batalan proyek nan takah tu, Pak? Eh, bantuak nan tamakan lo den dek paja ko mah, eh? Mundur, Mak. Mundur. Bantuak nan ka tamakan lo aden dek paja ko, eh. Mundur, Mak. Eh, lapian, Bos. Mundur, Mak. Eh, bantuak-bantuak nan takah iko ko nyo. Patang se, anam urang bocaliak lari. Iyo, Bos. Ha. Awak lo nan di Dah, Mak. Ayo, Mak, Mak, Bos. Mundur, mundur, mundur. Mamak, dah, dah. Iyo, ndak lain-lain lo urang kini. Takah Apak tu, Bos, ah. Maso iko kesempatan besar, kesempatan gadang untuk inyo babuek ibadah ko mah, Bos. Ya, ndak ngarati lo apo jalan pikirannyo lo, Bang. Ah, maso masalah Mak tadi, Bos, Mak Katik. Ya. Maso masalah Mak Katik se. Apo masalahnya Mak Katik? Yang ndak tahu awak tu, apo masalah? Tapi ndak bahayo doh, Bos. Nan jaleh pitih ko awak dapek, Bos. Ya. Yalah. Lah, pai awak lai, Bos. Ya. Oh, kalau masalah hotel, tampek awak malam kini ko, Bos, hotel ambo booking, Bos. Siap. Aman, Bos. Baron, kan lai tahu tugas ang kan? Siap, Bos. Boleh banget. Siapa yang ngantar? Aku cuma berdiri. Naik. Udah, aku duluan ya. Sini deh. Bos, yo ndak abih pikia lo awak ndak, Bos, ah. Maso iyo, tapi awak dapek pitih, Bos. Bos, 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 sabanta, Bos. Ambo sasak takuyuah bana, Bos. Sasak takuyuah, Bos. Kamar ajo lah. Indak, sasak bana, Bos, ndak tahan lai, Bos. Iyo, Bos. Mak, Mak. Iyo, Bos. Salah, Mak. Toilet padusi ko. Eh, iyo, Bos. Kok untuak padusi ko, Bos? Pindahlah, Mak. Eh. Oh, iyo. Oh, tu yang laki, Bos. Hoi, Cimpangkui! Mak, badan salah, Mak. Tak sakik awak tu. Iyolah, Bos. Yo, mahak ni. Tugas ambo lah salasai, Bos. Cerdas. Ayo, bagus, berangkat. Lah banyak galeh, Pak, Pak. Ma setoran, Pak? Galeh Bapak yo banyak pulo, tapi alun dapek pacah talua doh, Pak. Baa caro dapek ka setor? Banyak lah gaya, Pak. Dari dulu den caliak setoran Pak, bisuak ka bisuak aja. Beko ka beko aja. Den baliak-baliak an galeh Pak, wah. Jan dibaliak an lai, Pul. Iko usaho Pak kanyo, Pul. Kalau lah ado beko Pak agiahan ka Ipul. Pak setor beko. Baa ko, Doi? Apak ko lah lamo ndak setor. Bapak ka babayia kini ndak? Alun ado. Kalau ado, Pak bayia. Nah, iyo bana lah Pak bajanji ko. Iyo, kalau alun ado tu baa caro Pak setor. Den baka ka den, Pak, ko. Jan dibaka lah, Pul. Iko usaho Pak kanyo. Mangang. Hah? Sampiknyo dunia ni caliak yo. Waang ka waang tu sobok nampak den. Waang lah model iko, Pak, ko mambana ka ang. Lah nyo kecek bana pokok padang yo mambana ka ang, ndak ado utak salang tu. Ndak ado perikemanusiaan nan nampak den tu mah. Ang paguno lah utang, satiok urang gaek ko mah. Apo urusan ang? Urusan den ko urang gaek, urang bausaho. Waang mah mintak-mintak model tu. Nan ka lamak ang se iduik ang mah. Ka jadi sia ang siko? Hah? Atu, Bang, atu. Apo masalah itu? Hah? Aja ko. Satiok ado urusan kamari. Inyo aja yang manghalangi ado. Aja lah iko. Urusan kami siko, wilayah kami, ndak usah satu siko. Kami siko bantuaknyo, Bre. Tapi ado lapang tu lah. Sok-sok jadi pahlawan lai siko. Ndak usah wak ribut siko. Kami urang taniayo. Tu baa maunyo? Wah, lah, lah, lah. Ang yo bana, yo. Urang lah panek bakarajo dengan hasil kerja kerasnyo, waang lamak se mintak-mintak. Ka jadi ang siko. Apo urusan ang? Eh, urusan kami juo. Banyak carito ang. Wah!